Sta na São Pedro ka? São Paulo, Paulo. São, São Paulo. Paulo ku Pedro, tudo é santo. Ali na, é ta fazer parte de Ponta d'Água também? Yeah, Ponta d'Água, yeah. Ponta d'Água, zona São Paulo. Fla-m pamodi ki ten ki ser asi Munti mundu ta ponta dedu ta txokota sabe di mi. Ora viva pessoal, ora viva! Nhos ser ben-vindu na nha kanal, nha nomi é Anilton Levy e oji nu ten un konvidadu spesial, El Freiger. É si? El Freitz. El Freitz. Mano, ben-vindu a nha prugrama. Yeah. É un prazer sta li na bu zona. Yeah, igualmenti mano. Prazer Yeah. tudu meu. Foi li ki bu fazi ultimu videoclip foi li ki Yeah, bu fazi? foi li. Foi li ki N faze kel últimu videoclip. Bu Foi tra... li ki, foi li ki N faze primeru nha vídeo, foi li ki N faze últimu vídeo. Ya, nton zona li ta markau txeu? Ya, ya, mi mi ta markan txeu sin. Senpri é inportanti nu ta poi nos zona li di riba primeru. Primeru é zona, é li ki nu vive txeu kuzas. Ya. É inportanti bué. I modi ki bu entra na mundu di di múzika bo? Ya, mi mundu di múzika N entra nel através di un nha amigu ki txoma Crack, Crack P, Crack Junior ta kanta tanbe. Ya. Dja i antis dja era nu ta badjaba, nu staba na senas di dansa, dipôs el entra na na mundu di múzika, dipôs dja komu senpri nu ta bai kel aula di dansa djuntu, el insentiva-m tanbe pa N faze múzika, dja N ben entra nel. E ba ku bo pa pa múzika di un Ya, vês. el bai ku mi na múzika di un vês, dja N sta li. I i pamodi ki bu skodje entra na rap? Rap, porque é Yeah, um outro estilo. yeah, pamodi N entra na rap pamodi N ta badjaba hip hop. Nton N ta badjaba hip hop txeu, nton se hip hop ta branja txeu na kel la. Yeah. E é nha stilu más tanbe adikuadu ki ta ki ta ki N ta adaptaba más ku el é é rap. I dipôs tanbe pamodi N ta obiba txeu rap, N ta kurtiba rap senpri. Yeah. Dja N ben foka na kel la, N oja si N ta interagi na kel na kel I meiu la dja N konsigi bai. I na inisialmenti ki mensaji ki bu entra ku el ki o ku ta primeru temas ki bu skrevi N ta lenbra era sobri kuzê era sobri kuzê? Ma mi era trakinu ma ma eu muda era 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 kila pamodi un son mesmu nos primeru son foi mi ku Crack Ya. nton i era mesmu un son ki nu ta flaba ma nos era trakinu ma ma nu muda Ah é? Ya era kel Músika nton ta faze pesoas muda no? Ya ta faze ta faze muda sin. Na bu perkursu Bu ten un álbum, né? Ya, ten un álbum. Jah Bless. Jah Bless. Nome Jah Bless, ya. Fala des, des álbum. É, es álbum é, é ben ku txeu e, e género musical nel. Até, até nu ta atxa kizomba la. Oh. La e mesmu e, pamodi mi kantu N kumesa múzika N ka ta palpa, ué. N kumesa hip hop e N bai R&B, dipôs N ten un primu ki nha produtor tanbe ki txoma EPA Beats. Yeah. Nu ten un xis son djuntu propi mi ku el. E nu, nu, nu pusa tanbe na kizomba, nu faze un kizomba mi ku el. E mesmu mi na sta studu, kuzê? Na sta tudu nakel, nakel e nha álbum. E ten 14 faixa, N da nomi Jah Bless. Jah Bless. La tanbe nu ta atxa tudu, ta atxa reggae la. Ya, o ki o ki nu ta fla, o ki ta fladu Jah Bless, ta ben logu kel ideia di reggae. Di reggae, ya. Reggae ta, ta, ta inspirau txeu tanbe. Ya, ya. Bu prósimu projetu, sertamenti bu sta ben pega Más reggae, si? Ya, ya. Ya, i pamodi i mon ta fla-u, na palpa li, palpa la, pa N tenta atxa kal ki N ta enkuadra más ku el, i mi oji N ta xinti mésmu ma nha stilu é reggae, ué. Ya, i mésmu, i mésmu malta, fãs sénpri ta namora-m na reggae, pamodi N txiga di di lansa i uns vídiu mésmu tanbê ku sons di reggae, i N sa ta toma txeu aseitason na na mundu di reggae. Nton nha prósimu trabadju própi é só reggae. I bu ta kaba leba rap tanbe pa reggae, né? Ya, Pa faze kel fuzon. Ya, kel fuzon, ya. Bu ta obi, bu ta obi reggae, bu ta obi rap na el. Na, na últimu videoclip, últimu tema, bu fala, bu aborda un kiston sosial di pobreza, tudu, di diferensas sosiais ki nu ta enkontra na sosiedadi. É kusas ki bu ta konvive ku el tudu dia, né? Ye, ye, N ta konvive na mundu di pobreza mesmu, ué. N ta konvive ku el mesmu i I i maioria própi di pesoas ki N ta interaji na nha vida é é di kel ramu la. Pesoas más Más umildi, más, ya. Ki más konxe vida mau. Kantu N ta atxa ma pobreza, un algen ki ta vive na pobreza, N ten, N ta fla pobreza ka ka ser pobri finanseramenti, algen ta fla pobreza tipu i. Spiritual. Ya. Mesmu i kes kes algen ki ta ki N ta interaji ku el, N ta atxa ma un algen di más konhisimentu i un algen ki konxe vida más pamodi óki bu luta ki bu ta sabe kuzê ki é mesmu vida, ué. Nton kes situason difísil li ta inspira-u Pa bu faze múzika? Ta sentidu, ya, ya, ta sin. I, i fazendo es múzika, kal ki é bu objetivu por detrás disu? Bu krê muda situason di kes pesoas ou sinplismenti bu krê mostra realidadi? Na, mi mesmu é nha mensaji ki N ta, ki N krê manda-s na, na kel múzika. Talvez kel múzika pa es xinti, pa es xinti forsa pa es ka dizisti nunka. Pamodi ten mundu ki ta dizisti pamodi mesmu alvês prekonseitu, alvês i. forsa ta kaba-s pamodi sénpri ta luta, ta luta, ta luta ka ta konsigi alvês oia ninhun rezultadu alvês. I é kel-la ki N txiga di mostra-s na kes múzika li, pa es pa es luta, pa es pa más parse di barera, más difikuldadi pa es luta pamodi un dia ma es ta vense, bué. Titulu di múzika é modi? Pobreza ka difeitu. Ka difeitu, pobreza ka difeitu. Pobreza ka difeitu. Ya, un nomi realmenti pa pesoas, muitas das vezes nu ta kria na un família ku poku rekursu i nu ta nu ta fika na kel situason, nu ka ta faze nada pa muda o pamodi sima bu fla li, alvês Mal é ka ser pobri finanseramenti, é ser Yeah. pobri di spiritu, Di né? spiritu, yeah. E di ser di kel situason e di midjora. Nos tudu ta Yeah. kre un vida melhor, Yeah. não é verdade? É, é. Então ta akredita ma kel tema li mo, mo tenta di certo modo da pessoas forsa, Uhum. pa mostra-s ma ma mesmo, mesmo sem condições financeiras, mas pode ser Yeah. feliz. Sim. É aquela mesmo aquela ideia. Importante mesmo, por isso que me pôr aquele título, pobreza é ka difeito. Yeah. Pamodi, na pobreza, às vezes não tá atxa muito difeito, mas É ka difeitu. Oh, no. Pamodi si nu ben djobe-l i pa difeitu nu ka ta konsigi faze nada. É sô un fazi di vida. É un fazi di vida, é un fazi, un situason ki nu ta pasa i ku ténpu nu ta konsigi dibra i subi na vida, né? É kel-la, é kel-la. Na bu, na bu prósimu EP ô álbun, kuze ki nu ta atxa, ki mensaji ki nu ta ba atxa la? Ten un la ki N ta, ki inda dja N grava-l propi, é un son ki N ta fala sobri memu nhas amigus ki ki parti, ki móre sen dispidi di mi. I la tanbe N ta N ten un un elojiu ki N ta faze a nhas fan ki sénpri ta na mural. I da, nu ten nu ten xis ideia la memu. Ideias verdadi, inda sta na konstruson, né? Ya, ya. N ta mostra tanbe ki ami ami tanbe na múzika mi modi. Principalmente na reggae, tem um, tem, tem um som que ta fala lá, que ta fala ami, ami na palco próprio mesmo, tipo, ami, muita gente ta da moral mesmo, tipo, se na música e tal, pamodi também a minha presença na palco, ami está na palco, ami livre. Espiritual ta. Se não de, se não de ta mortal, de corre, de jata, de aquele que faz, ainda faz, vontade, mas mas aquela hora, aquele momento é de meu. Yeah. Já anda fazer, mas dentro de respeito, né? Então boi un pessoa diferente na sociedade e riba palco, nhos é dos mundu diferenti. Muito diferente, muito, muito mesmo diferente. Pamodi às vezes, às vezes ta adapta ku kel ki mi é também na palco, ma no ta konsigi mostra tudo kel ki mi é mesmo e na nha vida e dia a dia di kel ki é na palco. Às vezes na palco mi ta konsigi expressa muitas outras coisas. Mais livre. Yeah, ta konsigi txiga un Di txiga un pontu dja ki ki Nome- nha ben ta fexadu li. Bu nomi é Lizito, né? Ya, nha nomi é Lizito, Lizito. Lizito. Nton kel L ki ki ta abrevia bu nomi é di Lizito, né? Ya. Kel Nomi L, L Frag signifika Lizito, Frag signifika kel ki mi é. Ok. I kel ki Lizito é. L di Lizito, Frag di kel ki Kel mi é. ideologia ku ta ten, kel Ya. bu konvivênsia. Nton, bo é modi? Bo é un pesoa modi, naturalmenti? Ya, mi é un pesoa mesmu, pamodi Frag ten muitu signifikadu. El ten kel signifikadu ki ta fla ma é un algen diterminadu. Un algen medonhu i mi frag é ben é ben é ben un stória tipo é ben é ben un stória na palku kantu nu ta badjaba nton mesmu un dia nu txiga di fala ku nhas amigus nu txiga di fala ki ki ta nu poi kel un nomi kuzê ki ki ta interaji ku kel ki nu ta fai na palku nton el fla bo na palku bo é mutu medonhu dimas kel kela i kel medonhu ya ma djobe kel palavra kel kela N atxa kel fragi ki ta signifika munti di kes tipu la. Ok. Nton dja el dja ki N atxa kel fragi ki N fla, ok, nton el fragi. Disitu di mi. I na sosiedadi kuzê ki ta da-u medu? Kuzê ki ta da-u más medu? Ya, e ki na, ki N sta preokupadu ku el txeu na sosiedadi memu kes algen ta dezaparse li. Dezaparsimentu, ya. I memu tanbe kritika i i más ki senpri N ta tenta fala na sosiedadi e e e vida di di pesoas ki txeu pesoas ves ta preokupa ku vida di otus más ki di di bo. Abo tudu dia ki manxi memu nu ten un kuza di faze ku nos vida. Si nu faze-l memu, nu ka ten tenpu pa pa otu pa vida di otu algen. Alvês é kritika tanbe txeu, ma nu sabe ma nu sta na un mundu ki nu ta toma elojiu i kritika. Agora nu sabe modi ki nu ta konsigi interaji ku kes la. Izatamenti, nos ki ta nos ki ta sabe kuzê ki nos é i modi ki nu ta i modi ki nu ta kaminha, ne? Kila ki é inportanti. Nton, kel bu spiritualidadi, kel bu inerjia, bu ta ben traze-l na kel bu novu álbun ki sta pa sai. Ya, ya, é un EP, un EP ki N kre lansa-l. Ken ki sta trabadja ku bo nisu? Ya, ki ta trabadja ku mi mésmu é nha produtor sénpri, nha primu tanbê, PA Beats. El ki ta faze nhas beats désdi inísiu. I N ta agradise-l, N ta da-l un, N ta manda-l un love pa el, pa el kontinua sénpri ser kel produtor, kel algen ki el é. I tanbê N ten Manique Ismael. Ki ta trabadja imajen, Ki ta trabadja imajen, video clipe ku mi, el tanbe nha manu mesmu di korason, ta manda un love pa el tanbe. I el senpri ki senpri ta dan txeu forsa, txeu moral pa N pa N luta mesmu nes kaminhada. I el é un algen ki el da un suporti na nha primeru tanbe. E un un vídeo ki N faze, ki el fazeba mi el, el da-m txeu moral nel. E oji nu sta djuntu tanbe ta trabadja kel últimu vídeo tanbe ki faze nel, e Manique, Ismael. E tanbe kes otus sons tudu N ka ben trabadja ku el pamodi el é un manu dja ki nu ten un parseria mésmu, un forsa pamodi mi ku el N ta atxa ma nu ta konsigi bai lonji. Nton es es EP pa alén di di áudiu el tanbe ten imajen tanbe? Ya, el tanbe ten imajen. E tanbe N ta kre fala tanbe di nha manu Regi Corvo. E nu tene un un alén di nu tene un son mi ku el pa nu lansa-l, é un reggae tanbe mi ku el, el el tanbe ta trabadja na ária tanbe di di imajen. Nu ten un son mi ku el ki nu sta ben faze un vídeo tanbe, ta ben entra tanbe na kel nha nha EP li. Exato, são nomes Ta manda un love pa el tanbe. São nomes fortes, bom produtores, bom rapaz di câmaras, imagens, ta promete ser bonito. Ta promete sim, ta promete sim. E bom lá na casa pessoal, se ainda bu ka conxe es artista, põe na bu na bu cabeça, bu pesquisa ses música na na YouTube, sta lá, bu ba ta conxe. E tem um EP que brevemente ta sai e que certamente ta traze txeu kel ki é Cabo Verde nel. Bom, bu ta inspira na Cabo Verde, não? Yeah, ta inspira na Cabo Verde, yeah. Até nu ten un partisipason na kel nha EP li ki é mi ku Edemar Lessa, nu ten 2 son pa nu grava, EP e beats tanbe, i sima N flaba tanbe Regi Corvo, nu tene kel li son propi, pratikamenti dja sta tudu na kaminhu, dja é so pa nu kumesa dja ba ta inisiativa dja nu ba ta kopia nu ta kola, kopia kola, nu xinti pa nu sta kel. Yeah, mas então, yeah. Então isso quer dizer que nunca tem data certa, pode ser esse ano, pode ser outro ano. Yeah, yeah, yeah. E mi realmente N kre lansa-l, N kre esforsa pa lansa-l num data especial. Yeah. E dja e ó ki N xinti mesmo ma si ta bati na kel data dja N ta N ta txiga di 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 fala del, N ta lansa-l. Kel-la é importanti, kel-la é importanti. Yeah. E ki importância ki bu atxa ma bu música ten pa sociedade? Ah, Ami tive un dia mesmu ki N xinti ma nha múzika ten txeu inportánsia na sosiedadi pamodi mininus. Pamodi ka ten ningen, nada ki é más real ki un mininu, ué. I mi, óki ki mininus ta ta kanta nha múzika, ta ta txiga na mi ta fla-m ma mi é bon kes kuza la. Ya, ta da-m más motivason di faze, pamodi ja ki mininus ta konsigi txiga di fla kes kuza la, bu ta atxa ma bu sta ta faze un kuza ja ki sta txoma txeu atenson. I mi mesmu i N ta kre faze sénpri pa N leba algen mensaji, spesialmenti kes algen ki sta un koxa dizanimadu na vida ô ki ka sta konsigi odja un saída. Alvês, ken sabe nha múzika pode da-s algun saída ô pô-s odja un kuza ki es ka sta odjaba. Ué. Inportánsia di múzika é la tanbê, né? Faze konpanhia di pesoas i sertamenti ki nu obi múzika nu ta ser diferenti a kada múzika ki nu ta obi. I dipendendu di tema i di múzika nu ta ba ta soma, né? Nos trajetória. I falando nisso, na kal ki é bus influências musicais, ó ki nu fala di música, bu ten algun influência ou bu ta kre sta a parte bu faze, ó ki ta faze bus kriasons? Yeah, e ami nha nha kriasons ki N ta faze é é bazia más na nha vida ki mi N vive e tanbe familiares, ten amigus tanbe, stória di amigus alvês N ta poi na múzika e tanbe e nha futuru é kuza ki N ta pensa más pa la pamodi ami sénpri N foi un ómi si e planeja sénpri nha futuru é. Avê N ta, avê N ta imajina, N ta planeja, N ta fla, ok, N ta konsigi, N ta tenta poi na múzika sima ki N konsigi pa N pode dja ten foku pa N pode konsigi-l, ué. Exatamente, exatamente. N ta vive más, N ta vive más i, i ami N ta poi nha múzika sénpri asi na, na nha pesoa, primeru, sigundu i terseru. Ok, ok, ok. E é bu stória ki bu sta ta partilha i muitas das vezes ta koinsidi ku pesoas ki sta la na kaza ki ta obi múzika ta fla, oh, kel son li ta da ku mi, N pasa kel kuza li. Até mesmu kel papai di fetu, só pa ngama aprendi un gosi li, ten un bes ki N kantaba el la na Safenti, ten un nha manu Exony, E dja sabia di kenha. N ka kanta kel múzika N dixi palku, txiga ben na mi ku lágua dentu di odju, el fla-m, Bo fala di nha vida rapaz ku la mano. Dja N xintia uma. Kes kuza ta ta torna-u más más motivu, ta da-u más motivu di kontinua, né? Di faze, ya, di faze más, ya. Sobretudu li na Kabu Verdi ki muitas das vezes é pô batalha txeu pa bu konsigi txiga sértus pontus. Má, mano, N ta deseja-u tudu mural di mundu ki bu ta konsigi alkansa bus objetivu, ok? Poi enerjia, poi forsa, poi fé, poi tudu kel ki bu atxa ma bu debe poi puzitivu pa bu múzika i bu mensajen spandi na mundu. Ok, obrigadu manu, kel é di korason mesmu. Agora, kuzê ki bu ta kria flaba li ki nu ka perguntau? Ya, ok, mi ta kria flaba tanbe pa manda so un mensajen ki N ta kurti pamodi nos mundu li N ta atxa ma nu debe ten más umildadi i más amor, bué. Pô, i N ka sta konsigi odja-l. N sta odja-l poku, bué. I i mésmu na nhas múzika ten kes mensajen ki N ta krê manda li. Ta fala mésmu di, pô, mi sénpri N ta poi Deus na meiu pamodi ten txeu algen alvês na mundu di oji en dia nu ka sta konsigi lenbra na Deus, bu sabe? Pamodi si no odja, si no repara kuzas ki sta kontise na mundu li é ka é ka kel ki Deus kre pa kontise, bué. Alvês N ta, pô, mi N sta déntu kel mundu li tanbê, má sénpri alvês é bon si ke nu ka ta faze pa nu dexa mensaji, ya, ka bon mi N ka ta faze, N ka pode fla pa bu faze, ya, ka bon N ka ta bai igreja, N ka ta fla pa bai igreja, ya, é kel séna la. Dja bu un freestyle, bu krê da un freestyle? Sta preparadu pa da? Poi da un freestyle kel-li. Ok, kel-li é un son ki ki un freestyle pa nha nhas brother ki Kel son ki N sta fla ki tipu i es móre. Inda ka sta prontu ma dja N ta ka Deus un txerinhu, Deus un txerinhu li pesoas ta fika ku gana obi la na kasa. Pessoal, nton nhos fika ku Lizito. Obrigadon. Un monti dia N sa ta sunha ku nha vida dji Vida ki mi sa ta vive dentu di CV Oras ki N lenbra es so tristeza sen vontadi ri Un monti ki dja bai inda mi N sta li Prezu na nha maguas, gana vive free Munti broda ki morre na tenta manti dji Sen forsa i vontadi, inda mi sta li Ku speransa ma un dia mi ta torna ri Un munti dia, sen alegria N ta lenbra di nhas manus ki dai Sen fla-m bai bai Un munti dia, sen alegria Ta lenbra di nhas manus ki dai Sen fla-m bye bye Ya pessoal, yeah, nton kel é nos manu El Flag El, kuma kel nomi di bo li? El Frag El Frag, pessoal, yeah. El Frag Nhos peskiza-l na YouTube, nhos obi se múzika tanbe na yeah. Facebook Nhos inskreve na, na se pájina e nhos fika a par pamodi já já el ta traze nhos más trabadju fixi. Manu, okay. obrigadu obrigado, pa partisipa na programa, ok? Ok, nós. Obrigadu a mi pa konviti. Yeah. Yeah, é un prazer mesmu, bem. One love. Dia bless.